Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng đŭng tăm tăn tơlơi rơlê. Tui ƀing Yuan anai lĕ ñu abih kơ tơlơi jơlan ƀat. Laih dơ̆ng ƀu thâo kơnơ̆ng kơnao wir kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng lu tơlơi phiăn mơkŏn ñu ƀu ngă tui ôh. Tui ñu pơhiăp Bộ Ngoại trưởng Mỹ, Ngoại giao Mỹ anai lĕ kơ ñu, laih dơ̆ng kơ ñu ngă ka ƀu ngă tui ôh mơ̆ng tơlơi phiăn hiư̆m pă ñu lĕ. Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam Đỗ Hùng Việt ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Nói nhà nước Việt Nam ưu tiên ổn định xã hội và phát triển kinh tế, khi phản hồi những quan ngại của quốc tế. Yua anŭn yua hơget lĕ ta ƀuh abih bang hơdră anai met wa, ñu dŏ mơdĕč mơdar nao hơnơ̆ng ƀu thâo plih ôh mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tăm tăn tơlơi rơlê met wa. Blung hlâo kơmơi bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi mơ̆ ih mơ̆ng sem lăng. Tơlơi ta ƀă anih ta ƀuh klă tơlơi Yuan anai lĕ. Ñu abih tơlơi mơdĕč, abih tơlơi mơdar kơ ñu. Kơnơ̆ng ñu hiư̆m plư sa tơ anŭn anih sa ƀai anai yơh. Yua hơget lĕ ñu dưm sa kơdrĕč anai ñu ƀu hmâo tah kơdrĕč mơkŏn dơ̆ng. Kơ tơlơi ñu lĕ mơ̆ng hiến pháp rõ ràng anŭn ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng rõ ràng tơlơi hiến pháp ñu lĕ mơ̆ng bruă ngă ñu ƀu hmâo ôh tơlơi anŭn. Anŭn hlâo kơmơi rai ră ruai, brơi ih hmư̆ sem ƀiă tơlơi ñu arăng iâu tơ ñu, ră ruai, tơlơi hlâo dih lăm, hlâo dih. Lơ 7 blan 5 thŭn 2024, ñu nao črông sai ƀơi anih Thụy Sĩ, ră anai lĕ yua dah hngah nanao, ƀu hmâo kơ tơlơi soh ôh tơ ñu. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơanăp arăng ƀuh hơdră kơ ñu ngă anai lĕ, ƀu năng ôh tơlơi brơi pơmŭt. Kơnuk kơna Yuan anai, tơlơi sĭ mơnia, ƀôdah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, met wa. Anŭn hlâo mơi kiăng yit lê biă brơi ih sem lăng tơlơi video hmư̆ pơhiăp video anai. An ninh quốc gia của chúng tôi. Một trong những yếu tố đã giúp chúng tôi đạt được sự phát triển xã hội và kinh tế một cách ổn định là chúng tôi giữ được hòa bình và sự ổn định của đất nước, và chúng tôi không cho phép bất cứ hành động hay sự kích động nào gây nguy hiểm cho sự ổn định đó. Vị quan chức dẫn đầu phái đoàn Việt Nam khẳng định không một ai có thể vi phạm pháp luật dưới danh nghĩa thực hiện quyền tự do ngôn luận, tự do hội họp hoặc bất kỳ quyền tự do nào, và việc một người thực hiện quyền của mình không được ảnh hưởng đến người khác. Ông Việt Anŭn tơlơi quyền tự do ñu lĕ, ih ƀuh lĕ ñu tơlơi pơhiăp. Ñu tŭ ñu sa čô mơnuih thực hiện quyền tự do của mình, ƀu brơi mơnuih mơkŏn thâo ôh. Anŭn ta pơmĭn lăng djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Abih bang bruă hơdră ñu pơhiăp anŭn sĕ ƀung mlŭk kơ met wa. Mơ̆ng ih thực hiện quyền ih anŭn tơ rơngai ih kiăng tơ ñu mă hĭ lŏn ih, ñu thực hiện quyền ñu. Pơ ta thực hiện quyền ta mơ̆. Hiư̆m pă ñu lĕ ta soh tơlơi phiăn. Tơlơi anŭn yơh ră anai ñu tơ áp đặt kơ luật nhân quyền, quyền của Đảng, quyền của nhà nước, ƀu djơ̆ quyền nhân quyền, quyền của người dân ôh. Nhân quyền của Đảng, nhân quyền của nhà nước. Đảng ñu thực hiện thực thi abih bang tơma ñu dưi mă lŏn ih. Ñu dưi mă krư̆ ih, ñu dưi pơdjai ih quyền ñu anŭn. Săp ih chống cự lĕ ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Chống người thi hành công vụ. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng lŏn ala ih pơhma ñu lĕ lŏn nhà nước, lŏn Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Lŏn chính phủ. Pơkiaŏ đa ñu lĕ hiư̆m pă. Tơ ñu mă bruă nhân quyền, laih dơ̆ng bình đẳng tất cả trong nước Việt Nam anai yơh. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo thực thi kơ bộ luật ñu yơh, tuyên ngôn độc lập. Anŭn tuyên ngôn độc lập anŭn tuyên ngôn anai, tuyên ngôn pơklaih. Mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, ñu anŭn ñu lĕ. Không ai tước lấy quyền đấy. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi bruă ñu mă hơnai ih ƀuh mơ̆. Ñu brơi mă bình đẳng. Brơi mă tự do. Thậm chí ñu nao mă pơdjai ih ră anai. Samơ̆ ñu lĕ ƀu brơi mă. Tui ñu lợi dụng kơ luật kơ nhân quyền, luật kơ tôn giáo, ih ƀuh. Điều 24. Ñu yua tôn giáo bình đẳng, laih dơ̆ng tôn giáo tự do, nhà nước bảo hộ. Tui ta ƀuh ră anai čring kơ bơgăl, či ƀai nhà nước bảo hộ lĕ. Tín ngưỡng tin hoặc không tin, không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác. Anŭn yơh. Samơ̆ hăng anai lan tràn tăm yơh, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư mơ̆ng anŭn wơ̆t Phú Thiện kâo. Kâo dŏ kring kâo hơnai. Xã Ê Sol kâo anai. Plơi Rơbai. Lu anih kring pơkŏn, tơ gah xã Ea Beng, gah Phú Thiện đe. Lu anih mơkŏn tơ ñu plư tơlơi đaŏ, kiăng mŭt tơlơi đaŏ, mă tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih. Anŭn kâo mơi mơtă brơi ih mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih tơña tơ ñu tơdah ñu plư tơ ih, ñu nao lĕ tơ ih kiăng nao mŭt đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ih mă boh pơhiăp, trôm hră boh pơhiăp Ơi Adai. Brơi ñu mă boh pơhiăp gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anŭn hiư̆m pă ñu pha ria mơ̆. Tơdah trôm hră boh hiăp Ơi Adai gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu pha. Dah Hội Thánh Tin Lành ta lĕ tại gia ñu pha. Anŭn brơi kơ quyền ñu mă. Anai boh pơhiăp sa đôč, Tân Ước, Cựu Ước ñu sa đôč. Anŭn yơh. Ƀing hmâo plih hră mơkŏn. Samơ̆ ñu ngă tơlơi anai lĕ ñu kiăng, abih bang ñu pơmŭt, ñu kiăng pơdjai hĭ. Ñu ƀu brơi đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi anŭn hơnai ñu plư kơ ayŏng adơi ƀing ama, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ hiư̆m pă ñu plư mŭt pi tơpul kơ ñu tơdah ƀu mŭt lĕ ñu mă krư̆. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai yua hăng tơlơi huĭ kơ djai yơh. Huĭ kơ djai rŏp djai hĭ ƀơi. Huĭ arăng krư̆ ñu krư̆ hĭ ƀơi, ih ƀuh yơh. Anŭn ta hơdip jing čet anăm huĭ ôh. Huĭ ană găl kah ta huĭ, ƀu găl ta ƀu huĭ ôh. Či ƀu hiư̆m ană găl ta huĭ. Tui ih soh ih mdjim mơnuih, tui ih soh ih nao mă lŏn ala arăng. Tơlơi anŭn ih huĭ yơh. Pơ anai sang anŏ ta pô, anai tơlơi dưi ta pô, tơlơi đaŏ ta, sang anŏ ta pô. Pơ ñu kiăng pơkŏ ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆. Kơnuk kơna Yuan anai ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Kơnơ̆ng ñu ngă sang ih ñu kiăng ƀơ̆ng prăk đôč mĕt wa. Pơ ñu lĕ tơlơi đaŏ nhà nước bảo hộ, tơlơi đaŏ ti tŭ, tơlơi đaŏ ti tŭ. Tôn giáo bình đẳng ñu lĕ, ƀuh yơh. Pơ ih či đaŏ nao pơ čư̆ ih đaŏ pơ čư̆, nao pơ ia ih đaŏ pơ ia, anŭn lĕ lĕ, kiăng tơlơi thực thi kơ bộ luật hiến pháp ñu anŭn. Samơ̆ anai hiư̆m pă, ih đaŏ hơjăn ñu mă anăm yơh. Vi phạm pháp luật ñu lĕ, ih ƀuh. Điều ƀai anŭn tơlơi đaŏ hơjăn vi phạm pháp luật. Tơdah vi phạm pháp luật ƀuh mă ƀing tơpul đaŏ. Nao prŏng pơ să ñu dih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih ta thâo abih bang tơlơi anai mĕt wa. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu dưi pơhiăp klĕ ôh tơ ñu tơ anŭn. Đa lĕ ƀuh mơi hiăp anai ñu krư̆ pơmă lah, taih pơmă lah. Yua dah ƀu djơ̆ ih pơhiăp đôč ôh ñu taih ih ñu krư̆ ih. Ñu mă ih ñu taih ih krư̆ ih sui laih. Anŭn ih lăng ih mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀôn sang ta. Pô hlơi dŏ hăng kŏ, pô hlơi ƀu hmư̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta mơtam mơtam. Lĕ tui ngă anai kơnuk Yuan yơh, tui tui anai kơ Yuan anai mŭt anai Yuan yơh, tơlơi anŭn yơh. Ñu či rơngot kơ ñu pô. Sa mông, sa hrơi mơkŏn. Yua anŭn abih bang bruă ih dŏ hăng Yuan ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn ñu kah ih dưi hĭ. Tơdah ih ƀu thâo tơlơi phiăn ñu, tui hlơi ñu kiăng ngă ih. Ñu đĭ hăng sang ih, tui hlơi ñu či mă, dram kơnăm ih mă. Ñu đĭ hăng sang ih, tui khŏ ñu, trŭm jơ̆ng ñu, ñu čŏt čĕp ñu ƀu ƀu mơ̆ tâo, čŏt mŭt tơ sang tăm anai, anŏ ih đih ñu juă anai mơ̆. Yuan anai ƀuh yơh, čeh mơ̆ ñu anai yơh. Lĕ gŏ sai gŏ ñăm ih ñu pŏk pơdjel tăm yơh. Kơ̆t ñu ƀuh dram kơnăm sang anŏ ih ñu kiăng mă tăm yơh. Ană biă ih ñu čưng ñu đă tăm ñu ngă. Hiư̆m pă tơlơi anŭn nhân quyền mơ̆ hă? Tự do mơ̆ anŭn. Yua mơsĕ tơ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi brơi tơ ih hmư̆ biă kơ tơlơi ñu arăng chỉ trích kơ ñu ruă ruê, lĕ ñu, lĕ kơ lĕ arăng. Việc cũng hàm ý nhắc nhở các quốc gia dân chủ không nên áp đặt tiêu chuẩn nhân quyền của họ lên Việt Nam vì cho rằng cần tôn trọng sự đa dạng và đặc thù của mỗi quốc gia. Mặc dù nhân quyền mang tính phổ quát, sự đa dạng và đặc thù cũng cần được tôn trọng và không có một mô hình chung nào có thể áp dụng cho tất cả các quốc gia trong việc theo đuổi nhân quyền vì lợi Anŭn kơ bruă kơ tơlơi theo đuổi nhân quyền anai lĕ tui ta ƀuh hiư̆m pă. Kơnuk kơna Yuan ñu iâu Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam ñu Đỗ Hồng Việt lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Ƀu dưi mă nhân quyền tự do nước Mỹ áp đặt tơ ñu ôh. Pơ hơget tŭ yua ñu ký kết, hơget ñu ký kết lĕ định kỳ anŭn. Pơ tơdah ñu nao pơdah pơ lĕ ñu lĕ Việt Nam hmâo tự do laih, bình đẳng laih, quyền con người lĕ quyền phụ nữ, quyền trẻ em hmâo abih bang laih. Yua ñu hơget ră anai ñu tŭ vi phạm hơnai tŭ mă mơnuih tŭ sĭ. Arăp Sêut ƀu hmâo djăp tui čuôn ôh, quốc tế ôh, laih ñu čih anăn kơ thŭn kơ lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Tăp năng 13 thŭn ngă hĭ 20 thŭn. Tui si H'Xuan ka ƀu djăp thŭn mă bruă ôh ñu pơdjai kơ. Ih ƀuh, čih nao pia pơ rơngiao dih. Lu thŭn kơ pia nao pơ rơngiao dih pơdjai kơ. Yua anŭn yơh tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ ñu ƀu găl ôh ƀơi anăp ană ƀôn sang, lĕ ƀơi luật quốc tế. Hơnai ñu thực thi, hơnai luật kơ luật trâu bò kơ ñu thực thi ană ƀôn sang ta hơnai. Ƀơi luật hiến pháp lĕ ñu mă lĕ, ñu blah hăng quốc tế dih Liên Hợp Quốc, ih ƀuh mơ̆. Quyền con người đối với Việt Nam hơnai lĕ quyền con người ƀu hmâo, quyền tôn giáo kăn hmâo, quyền bình đẳng kăn hmâo. Ƀu hmâo. Quyền lĕ quyền ñu pô, quyền với đảng. quyền công chức, quyền về đảng kơ ñu pô, ñu lợi dụng chức quyền kơ ñu tước đoạt kơ lŏn ala ană ƀôn sang Dêga ta. Mơsĕ anŭn anai kơ mơi tŭ anih anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi mơčeh tơ ñu anai lĕ. Ană ƀôn sang Dêga ta ƀu kiăng mơ̆ ƀu dưi hơdip hăng tơ ñu ôh. Yua kơ ta ƀu dưi hơdip. Ta hrăp laih mĕt wa. Tui hơdip tơ ñu. Anŭn anai mơ̆ng anai pơanăp tơ̆ng tui hăng Yuan anai tơ mơi hmư̆ ka thâo, mơi ka ƀu lĕ pơdah thâo pơklă tơ ih ôh. Hlâo tơ ñu rŭng mơ̆ng thŭn anai yơh. Yuan ñu rŭng mơ̆, lĕ ană ƀôn sang ta rŭng mơ̆ hăng tơ ñu, yua hơget lĕ. Ñu pơdjai đa ană ƀôn sang ta mă lŏn ala ta, nao pơgŏ sang anŏ anai dih nao ñu rŭng lu mơ̆ng anai pơanăp. Samơ̆ mơ̆ng anai hlơi ih hmư̆, ih khŏm răng yơh. Kơ tơlơi hiam biă ih hmâo hma đih pơ hma. Ih hmâo pơčư̆, ih nao pơčư̆ gơ̆, anăm dŏ pơpŭk hăng tơ ñu. Huĭ dah mơ̆ng anai pơanăp ih thâo laih. Tơm hmâo mrô tơ ñu, anŭn mơ̆ng anŭn ñu nao tuñ. Ñu tui hlơi ñu kiăng yua. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơtă mơtăn tơlơi ruă ruih Dêga, brơi sem lăng, tơlơi truh. Yua ană ƀôn sang ta lĕ ră anai ƀu pĭt tơlơi kơtŭn ôh. Kơnơ̆ng tŭ ră anai lĕ dŏ pơrơngao yơh, thâo pơhiăp biă. Ƀing ană ƀôn sang Dêga dŏ pơlăm ƀu dưi pơhiăp sa mơta lĕ kơt ôh. Yua điện thoại ñu mă mơ̆n anai. Lĕ đĭ dêh rơngal lan ñu mă mơ̆n anai. Hiăp đe čuă ngui ayŏng dih anai kơ ngui adơi anai ñu mă mơ̆n anai. Đa ană biă kơ dŏ pơnem kăn nao lĕ ngui pơ amĭ ama kơ mă mơ̆n anai. Ih ƀuh. Či ƀai. Lĕ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập hạnh phúc anai či ƀai. Či ƀai tự do. Ih ƀuh. Ƀu hmâo ôh mĕt wa ah. Ih ƀuh hlâo đầu trang ñu čih anai nước Cộng hòa anai xã hội chủ nghĩa anai ñu lĕ. Độc lập tự do hạnh phúc anai či ƀai hạnh phúc mơ̆, độc lập mơ̆, tự do mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Tơlơi anŭn ñu plư ih kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm lĕ lu tơ ñu ôh. Ñu lĕ ta chia rẽ chấm dứt ñu, chia rẽ phá hoại chính sách. Chính sách ta mơ̆ng đưm dih ta khăp ngui pô dih tơ ñu pai pô plơi dih, ñu pring plơi anai, čuă ngui plơi dih, čuă ngui plơi anai, ƀu hmâo pô lĕ lĕ kơ ñu. Samơ̆ ră anai ih ngui lăng, ñu tơña hrăm ar yơh. Bruă hơget ih rĕp anai. Djăp tơlơi ñu ngă ră anai, ih ƀuh ñu ngă anŭn. Tơdah ih ƀu hmâo hrăm ar ñu mă ñu, ñu pơhiăp ih hiư̆m pă. Ñu tuyên truyền ñu lĕ. Ñu kích động ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh ñu pơngă kơ ană ƀôn sang. Anŭn ană ƀôn sang hơnai ƀuh. Ayŏng adơi, ayŏng anai adơi dih ƀu khĭn hiăp tah. Đa lĕ đaŏ gah Hội Tin Lành Việt Nam miền Nam. Đa lĕ đaŏ tại gia. Bưp anai kăn hiăp lĕ. Tăp năng djai brŭ kăn nao lĕ. Ih ƀuh. Hlơi ngă anŭn, Đảng Cộng sản anai ngă. Tơdah ih nao lĕ, ñu lĕ ih, anai kết nối. Ñu dưm kơ ih ƀuh yơh. Si thâo hơdip tui anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai News mơtă mơtăn tơlơi yit leh, bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ih sem lăng.